Hola, mi nombre es Holman Becerra, tengo 29 años y estoy buscando este cuadro. Cuando yo tenía 13 años, tenía este cuadro en la sala de mi casa. Yo me imaginaba viviendo en ese paisaje, viviendo en esa cabaña, caminando por esos bosques. Y hoy, ya que soy un adulto independiente, quiero volver a adquirir este cuadro, comprarlo y tenerlo en mi casa. Así que si alguna persona, por favor, en Colombia o en el mundo tiene ese cuadro exactamente igual o lo más parecido, por favor, estoy buscándolo. Si alguien sabe algo de ese cuadro, por favor, me deja aquí en los comentarios. No, Pi.